Hi there! Welcome to Fun to Fluent English. New Year. Nouvel An, Repeat. New Year. New Year. Usage examples. New Year. I spent the New Year with my family. j'ai passé le Nouvel An avec ma famille. The New Year is a time for new beginnings. Le Nouvel An est un moment pour de nouveaux départs. Many people make resolutions for the New Year. Beaucoup de gens prennent des résolutions pour le Nouvel An. Happy New Year. Bonne année. Repeat. Happy New Year. Happy New Year. Usage examples. Happy New Year. Happy New Year to you and your family. Bonne année à toi et à ta famille. Happy New Year to you too. I hope this year brings you health and happiness. Bonne année à toi aussi. J'espère que cette année t'apportera la santé et le bonheur. I wish you a Happy New Year. Je te souhaite une bonne année. We hugged at midnight and said, Happy New Year. Nous nous sommes serrés dans les bras à minuit et avons dit « Bonne année ». Celebrate the New Year. Célébrer le Nouvel An. Repeat. Celebrate the New Year. Celebrate the New Year. Usage examples. To celebrate the New Year. They decided to celebrate the New Year in Paris. Ils ont décidé de célébrer le Nouvel An à Paris. We used to celebrate the New Year with a big family dinner. Nous avions l'habitude de célébrer le Nouvel An avec un grand dîner familial. It's traditional in my country to celebrate the New Year with fireworks. C'est une tradition dans mon pays de célébrer le Nouvel An avec des feux d'artifice. New Year's party. Fête du Nouvel An. Repeat. New Year's party. New Year's party. Usage examples.
New Year's party. I met her during a New Year's party. Je l'ai rencontrée lors d'une fête du Nouvel An. The New Year's party was cancelled due to the pandemic. La fête du Nouvel An a été annulée à cause de la pandémie. We had a blast at the New Year's party. Nous nous sommes éclatés à la fête du Nouvel An. New Year's Eve. Réveillon du Nouvel An, veille du Nouvel An. Repeat. New Year's Eve. New Year's Eve. Usage examples. New Year's Eve. We always have a big party on New Year's Eve. Nous faisons toujours une grande fête pour le réveillon du Nouvel An. She was born on New Year's Eve. Elle est née la veille du Nouvel An. Many people make resolutions on New Year's Eve. Beaucoup de gens prennent des résolutions la veille du Nouvel An. The fireworks on New Year's Eve are spectacular. Les feux d'artifice du réveillon du Nouvel An sont spectaculaires. New Year's Day. Jour de l'an. Repeat. New Year's Day. New Year's Day. Usage examples. New Year's Day. The store is closed on New Year's Day. Le magasin est fermé le jour de l'an. In some countries, New Year's Day is a public holiday. Dans certains pays, le jour de l'an est un jour férié. Many people celebrate New Year's Day with their families. Beaucoup de gens célèbrent le jour de l'an avec leur famille. She decided to start her diet on New Year's Day. Elle a décidé de commencer son régime le jour de l'an. New Year's resolutions. Bonne résolution, résolution du Nouvel An. Repeat. New Year's resolutions. New Year's resolutions. Usage examples. New Year's resolutions. What are your New Year's resolutions for the upcoming year? Quelles sont tes résolutions du Nouvel An pour l'année à venir? My New Year's resolutions include learning a new language. Mes résolutions du Nouvel An incluent l'apprentissage d'une nouvelle langue. Many people make New Year's resolutions to improve their health.
Beaucoup de gens prennent des résolutions du Nouvel An pour améliorer leur santé. Chinese New Year. Nouvel An chinois. Repeat. Chinese New Year. Chinese New Year. Usage examples. Chinese New Year. The Chinese New Year is a major holiday in China. Le Nouvel An chinois est une fête majeure en Chine. She is planning a trip to Beijing for the Chinese New Year. Elle prévoit un voyage à Pékin pour le Nouvel An chinois. During the Chinese New Year, it is customary to give red envelopes. Pendant le Nouvel An chinois, il est coutume de donner des enveloppes rouges. Vocabulary recap. New Year. Happy New Year. Celebrate the new year. New Year's party. New Year's Eve. New Year's Day. New Year's resolutions. Chinese New Year. What are your New Year's resolutions? Let us know in the comments. Thanks for watching. Please like and subscribe.